Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah yang telah mengumpulkan kita bersama-sama di majelis ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat serta orang-orang yang rela meneruskan perjuangan beliau hingga hari kiamat. Kita menyambung apa yang kita bahas pada minggu yang lalu tentang bagaimana seorang murabbi kita, guru kita, pembimbing kita. Kalau pian ingat, maka sekarang kita membahas seandainya orang dengan ciri-ciri yang telah disebutkan itu kita dapatkan. Artinya para guru-guru yang mursyid, yang murabbi itu sebagaimana disebutkan Imam Ghazali, ciri-cirinya telah kita ketahui dan kita dipertemukan dengan mereka, maka ujar Imam Ghazali, wa man sa'adathu sa'adatu fawajada syaikhan kama dzakarna wa qabilahu syaikhu fayambagi ayyahtarimahu zahiran batina. Kalau inya beruntung mendapatkan guru seperti yang telah kami sebut, jadi Imam Ghazali, yang mana keberadaan mereka itu lebih langka daripada belerang merah. Anggaplah ada di wadah kita ini padang paling ngalih dicari, coba misalnya intan. Maka keberadaan mereka ini lebih berharga dan lebih sulit dicari daripada intan. Kalau intan aja ngalih, apalagi itu. Maka bila kalian beruntung jadi Imam Ghazali mendapatkan mereka, wa qabilahu syaikhu, dan inya diterima oleh guru tadi. Inya bertemu, inya berbaiat, inya diterima. Fayam bagi ayah tarimahu dhahira batina, maka inya harus menghormati gurunya itu dhahir batin, karena inya bukan berhadapan dengan sembarang guru. Wa amma ihtiramu dhahir fahuwa alla yujadilah, di antara bentuk penghormatan dhahir seorang murid kepada gurunya yang mursyid tadi, alla yujadilah, jangan sekali-sekali inya mendebati gurunya itu. Ini peguruan di Karasi. Kita dengan guru-guru kita yang mendidik sehari-hari aja ada etikanya, apalagi dengan seorang murabbi, seorang mursyid. Jangan dibantah, jangan didebati. Wala yashtaghila bil ihtijaji ma'ahu fi kulli mas'alatin wa in 'alima khata'ahu. Ini nih kita bicara tentang mursyid lah. Dan jangan inya sibuk berhujjah dengan gurunya meskipun tampaknya inya merasa inya nang bujur. Wala yulqiya baina yadayhi sajadatahu illa waqta ada'is shalah. Ini perhatikan, dulu abah guru pernah juga membicarakan tentang ini. Jadi murid itu bila kita berhadapan dengan guru kita, terutama di masa-masa khidmat kepada guru, maka ujar Imam Ghazali, jangan terlalu banyak mengampar sajadah di hadapan guru. Maksudnya, kalau ada guru kita yang macam itu, sibukkan waktu untuk berkhidmat kepada mereka. Bukan justru kita mengampar sajadah lalu kemudian asik dengan amal seorang. Ulun tidak sekali dua kali membaca tentang biografi para khodimnya aulia. Banyak di antara mereka itu baru akan pergi tidur bila gurunya sudah guring, dan mereka akan bangun sebelum gurunya bangun. Sehingga sepanjang waktunya bujur-bujur inya gunakan untuk melayani gurunya tadi. Nang murabbi yang kita bicarakan adalah murabbi nang mursyid tadi. Jadi bila ada di hadapan mereka, banyak-banyak kita standby. Siapa tahu ada hajat mereka yang ingin mereka sampaikan, atau apa yang mereka, jadi bukan justru di hadapan mereka. Makanya Imam Ghazali mengatakan, wa idza faragha yarfa'uha, bila memang kita waktu sembahyang wajib baru kita beribadat sembahyang, bila tuntung selesai. Wala yuksir
Wala yuksiru nawafilas shalah, dan janganlah inya memperbanyak sembahyang sunnah manakala gurunya ada. Jadi harus mengerti kita ini para jamaah, yang kita melayani guru-guru kita. Makanya para sahabat itu ketika Nabi ada, mereka sibuk menghurungi Nabi aja. Jadi bila ada kita berhadapan dengan para guru-guru yang tadi murabbi mursyid, yang mereka bertanggung jawab terhadap umat, mewaris tanggung jawab seorang nabi terhadap umat, wa ya'mal ma ya'muruhu syaikhu minal amali biqadri wus'ihi wa taqatih, dan hendaklah inya berusaha untuk menggawi apa nang disuruh gurunya sesuai dengan kemampuannya. Makanya jar guru bahari ulun ingat ketika disekumpul, adab seorang murid jasidin kepada guru, bila guru begini ada, kita disuruh guru untuk jadi imam, maka kita jadi imam. Maka ketika salam jasidin pilihannya antara kita membalikkan seluruh badan menghadap guru, atau jar guru kita mundur langsung ke belakang. Jadi seingat ulun waktu itu, kan biasanya bila kita salam nih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kan kita langsung berbalik kanan kalau. Jadi pipi kanan ke jamaah, pipi kiri ke kiblat. Ini kada jasidin, bila yang di belakang kita tuh guru kita, maka kita setelah salam langsung berpaling habis sidin menghadap ke guru kita tuh. Atau jasidin langsung bangkit untuk mundur ke belakang guru. Wa amma ihtiramul batin, adapun cara kita memuliakan guru secara batin, fahuwa anna kullama yasma'u minasy-syaikhi wa yaqbalu minhu fi dhahir la yunkiruhu fil batin, yaitu apa yang kita dengar dan kita terima dari guru di dalam pendengaran zahir dan kita terima dalam zahir, maka jangan diingkari dalam batin. Jangan di hadapan sidin nggih pun, tetapi dalam hati ada keingkaran. Kenapa? La fi'lan wala qaulan, bukan pada perbuatan, pada perkataan. Li'alla yattasima bin nifaq, supaya jangan sampai inya seperti orang yang munafik. Antara zahir batin kada sama. Zahir inggih pun, di belakang membatin. Jangan begitu kita dengan guru. Yang mursyid, sekali lagi berapa kali ulun ulang nih. Fa in lam yastati, jika dia tidak mampu memelihara ini, menjaga dan memiliki ini sifat, lah, bagaimana inya memuliakan guru, ternyata inya kada bisa. Bilanya lawan guru, ujung-ujungnya bakal kurang ajarnya, atau hatinya bakal ingkar dan segala macam. Yatruk suhbatahu ila ayyuwafiqa batinuhu zahirahu, maka seyogianya sin untuk sementara berjauh yakin dulu. Kenapa? Karena ditakutkan jasidin akan terjadi keingkaran di hati murid terhadap guru. Maka sementara biar inya menghindar dulu sampai inya bisa terdidik agar antara batin dan zahirnya kada berbeda lagi. Jangan selama ini bila di hadapan guru, inggih pun bila di belakang inya lain dengan di hadapan. Sementara menghindar di sini sampai antara zahir batin gitu sama. Wa ayyah tarizaan mujalasati sahibisu, dan hendaklah jangan inya menghindar dari duduk bersama dengan orang-orang yang bersifat buruk. Liyaksura wilayat syayatinil jinni wal insi min sahni qalbihi, supaya inya menjauhkan apa wilayat syayatin itu, supaya inya terhindar dari apalah, jangan sampai syaitan itu menguasai hatinya. Payusaffu an lauzis syaitanah, maka inya terhindar atau daripada segala kotoran-kotoran atau noda-noda yang dianukan oleh syaitan. Wa ala kulli halin ay yakhtar al-faqra al-ghina, dan siyogiin sini inya lebih memilih fakir daripada ghina. Kemudian summa'lam, kemudian ketahuilah anna tasawuf lahu khaslatan. Kemudian ujar Imam Ghazali, ketahuilah wahai murid bahwa tasawuf itu terdiri dari dua perkara. Ada dua hal yang menjadi ruh dari tasawuf.
Yang pertama al-istiqamatu, yaitu inya bersikap istiqomah di dalam amal. Tidak belang kambingan, memiliki keistiqomahan, itu ruh dalam tasawuf. Wasukunu anil khalqi, dan kemudian inya merasa tenang dan tidak banyak bergantung kepada makhluk. Nya tenang anil khalqi, pandir orang kada mau olehnya tumbang, pujian orang kada mau olehnya tambung. Faman istaqam, barang siapa yang mampu istiqomah, wa ahsana khuluquhu bin nas, dan inya mampu bersikap baik kepada manusia, bahalaknya ada berbeda, wa amalahum bil hilim, dan inya bergaul kepada mereka dengan hilim. Hilim itu tidak temperamen, banyak sabar berhadapan dengan orang itu sabar, jangan tapi penyarikan. Bahwa sufi, maka inya disebut sufi meskipun inya kadang mengaku sebagai seorang sufi. Jadi boleh kita katakan sufi, ujar Imam Ghazali, adalah yang istiqomah di dalam amal dan bersikap terpuji terhadap makhluk. Jadi di dalam beramal inya istiqomah, lawan orang sifatnya baik, itu sufi. Jadi lucu bila orang mengaku bertasawuf sufi tapi lawan orang meremehkan, lawan orang temperamen, ganas benar lawan manusia, ditambah pulang kada istiqomah dalam amal. Wal istiqamatu hiya ayyufdi hadza nafsihi li nafsihi wa husnul khuluq bin nas huwa alla yahmilan nas ala muradi nafsik. Jadi ujar Imam Ghazali, orang nang sufi itu memiliki satu ciri, yaitu inya Allah tahmilan nas ala muradi nafsik, jangan kita yang memaksakan kehendak kita lawan orang. Jadi seorang sufi itu inya tidak menjadikan orang yang harus mengikuti maunya, tetapi inya yang berkorban untuk mengalah dengan kehendak orang, selama kehendak orang itu kada berlawanan non syariat. Makanya ulun pernah membaca dalam riwayat, seburuk-buruk lelaki adalah yang keluarganya tuh jaka makanan tuh harus mengumpati seleranya terus. Jaka ibaratnya guru mugni membawa anak dan istri-istri sidin berbelanja ke warung, jadi bini sidin 4, anak sidin 4, berapa jumlah anak bertiga, berapa bini sekong, ba-4 ba-5 guru mugni. Maka mereka nang ba-4 ini bila berjalan kada bisa memilih, pokoknya kemana guru mugni selera hati ke situ tuh kan. Aku aja guru mugni hari ini makan gudeg ke situ, aku aja guru mugni hari ini makan steak ke situ. Jadi selalu keluarga nang mengikuti kehendak kita. Ulun baca seburuk-buruk lelaki adalah yang begitu, dan sebaik-baik lelaki adalah inya yang mengalah apa yang menjadi kehendak keluarganya. Jadi ujar nang bini, ulun kayak hendak makan soto hari ini, nah kita hendak makan sate, bakalah kita umpati bini makan soto. Paham lah? Jadi di sini kebelujuran pulang jadi Imam Ghazali, selama kita masih melihat kehendak orang lain ini kada sesuai jual, kada bertentangan dengan syariat, iya kan ranai. Artinya mereka ini memiliki sifat banyak mengalah. Ya tahamalnya di inggih pun aja ranai, kada pinangan ada repot di manusia. Tapi kalau nya bertentangan syariat maka jangan. Jernang bini ulun kai hari ini hendak makan babi aja. Ini maka apa? Karena kau diumpati, tang tiba-tiba nukar babi. Apa ngaranya yang dia tuh bipang apa? Ngidam, misalnya ngidam. Hendak minum es whisky aja.
es whisky. Berarti apa nih? Berarti banyak-banyak ngalah tadi bang bisa. Jadi lelaki itu jangan hanya merasa yang ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, nang lelaki lebih kuat dari bebini itu. Kalau begitu caranya banyak-banyak kayak kuat dalam termasuk ya tahammal tenang 'alan nisanya, bujur-bujur menyandang, bersabar terhadap sikap keluarganya itu. Jadi sufi itu memiliki ciri-ciri seperti tadi. Makanya Sidin lebih memilih untuk diam. Makanya ujar Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, seorang sufi besar di dalam Minan. Kan Imam Sya'rani itu menulis beberapa kitab, ada Minanul Sughra, Minanul Kubra, ada Minanul Wusta. Minan itu artinya Sidin itu menulis setiap karunia yang diberi Tuhan, tulis Sidin tuh. Ujar Sidin misalnya, alhamdulillah Allah memberikan aku berupa karunia, yaitu aku ujar Sidin memahami ilmu fikih lebih dari orang. Misalnya kayak itu Sidin tulis, Sidin tuh bukan kesombongan tapi tahadus bin ni'mah. Nah salah satu kalimat yang Sidin tulis dalam kitab apa ya, ujar Sidin alhamdulillah Allah Sidin memberi aku karunia kawa bersabar menghadapi sikap biniku yang luar biasa ganasnya. Itu ditulis itu. Berarti ketika orang beisi bini ganas lalu inya mampu dan sabar menghadapi bininya tuh, maka inya dapat karunia besar dari Tuhan. Bukan bini nang ganas tuh karunianya, tapi kesabarannya menghadapi bini itu karunianya. Nah, sebagaimana jar Sidin guruku Al-Imam Ali Al-Khawwas, rupanya Ali Al-Khawwas sama juga memiliki bini nang ganas juga. Tapi mereka sufi itu tadi mampu mutahammil, menyandang, ditahan itu. Yang ada singa tuh bininya singa juga. Nyemopang singa kawin lawan kucing. Pernah ada seorang mufassir yang mentafsirkan Quran itu secara tasawuf, namanya Al-Imam Ibnu Ajibah Al-Hasani. Sidin itu daripada ganasnya bini, kalau asik membaca kitab itu kada tahu diurang Sidin. Jadi bini itu bila mengiau, Sidin kada dengar karena fokus. Kayak kita juga bila main HP. Di kiau kada ingat lagi, maka si bini di kiau kak kada dengar. Maka di dalam kitabnya As-Sabur ala Zaujat diambil kepalanya Ibnu Ajibah, dipingkuti di rambut. Ini kan baca di higa dinding, baca kitab di kiau kada dengar. Datang bini kak kada juan dengar, langsung pingkuti di rambut, takum ke dinding. So, bila kak itu hanya sadar, hanya apa dingjar, hendak hari-hari kepala digedeguyan ke dinding. Tapi Sidin ya tahammal sampai beliau mengatakan bahwa aku ridho terhadap biniku ini zahiran wa batinan, di setiap kali hendak guring. Sekarang pian seapa gerang bini suah ke kepala tangkup dinding kada suah, kalau belum artinya masih selo aja lagi dibanding mereka, karena mereka ngaran memang sudah berjalan di jalan ini Allah uji. Sanggup kada menahan itu. Jadi kalau pian menemui di rumah tangga bini nang macam itu, nang alih banar di anu, maka besar kemungkinan ada potensi pian tuh hendak dijadikan Tuhan wali, ada potensinya, ada. Cuma belum aja bang, ada kayak itu nah potensinya, kemungkinannya. Mun kuat menyandang. Jeneng datang ulun guru kada tahan lagi, marah aja kada jadi wali jar. Saking anehnya marah aja kada jadi wali. Lalu kemudian summa innaka sa'altani 'anil ubudiyati, kemudian jadi Imam Ghazali, kalian bertanya kepada aku tentang apa itu ubudiyah. Ujar Imam Ghazali, wahiyya salah satu asya, bentuk penghambaan seorang hamba kepada Allah itu adalah dia terdiri dari 3 bagian. Yang pertama muhafadzatu amri syar'i, yaitu inya menjaga segala perintah syariat.
Jadi bila syariat menyuruh jangan kada digawe, bila syariat melarang jangan digawe. Pokoknya batasan syariat mesti dijaga. Itu ngaran orang nang bujur-bujur ubudiyahnya. Bila kada bujur ubudiyahnya. Yang kedua ar-ridha bil qada wal qadar wa qismatillah. Yang kedua inya ridha terhadap ketetapan Tuhan. Yang ketiga tarku ridha nafsika fi talabi ridhaillah. Yaitu engkau meninggalkan keridhaan hatimu, maksudnya mengalahkan kehendak kita untuk tunduk kepada kehendak Tuhan. Kehendakku subuh guring, kehendak Tuhan subuh bangun. Maka kalahkan kehendak kita di dalam kehendak Tuhan. Kehendakku apa misalnya, kehendakku nih isuk pada puasa gini apa anu, pokoknya apa nang ada orang berbuat jahat ke kita lalu minta maaf, kehendak hati bicarai dah ujar pokoknya hapuk tolior tangkap orang aja. Bila kita memaafkan ini bebas, bila kada kita maafkan ini di penjara. Ujar nafsu jangan jarai sekalian, anyar jara tuh hapus tuh liur tuh. Tapi Allah menyuruh kita untuk menjadi pemaaf, maka kalahkan kehendak kita dalam kehendak Tuhan. Itu jadi Imam Ghazali ubudiyah. Bila kita mampu ridho lawan ketetapan Tuhan, kemudian kita mampu untuk mengalahkan kehendak kita demi menjalankan kehendak Tuhan, mencari keridhaan Allah, lalu syariat dijaga, maka berarti kita bujur di dalam ubudiyah kepada Allah Ta'ala. Lalu ujar Imam Ghazali pulang, wasa'altani ana tawakkul wallahu a'lam bishawab. Kemudian Imam Ghazali, kemudian kamu bertanya kepadaku tentang tawakal. Insyaallah kita akan sambung di pertemuan akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin nasta'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina musyafina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ajma'in. Allahumma astur uyubana wa uyub ma'alimina wa tadhi barakati ulumihim. Allahumma jal jumana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tarukan wa asmul jal fina wa minna wa ma'anashkina wa mahruma rabbana atrif dinna sana fil akhirati surqil adun rasulullah sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina wa alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum